Salamo e fitu se fulutasi o le fatuatua I le atua. Ie o vai o te fatuatua I ante oe. Awana I whaamaina ue o I le whaavavau. Ia e lawe ai mai I ante au I lau a Milton. Ma ia e whaaola mai I ante au. Ia e whaafofonga mai I ante au. Ma ia e whaaola mai I ante au. Ia whai o e mapapa o te mawai. Ia o waluantu pea I ai. Ua e pule whaaola mai I ante au. Awa o lo papa ma lo olo o e lava lea. Lo ua tu ai. Ia e whaaola mai I ante au ai le lima o lea mio leanga. O le lima o lea mio paa a ma le sawa. Awa o e lava o lo ufa moe moenga. Lea lii o Yehova. O lo ufa tuanga o e talu ina o tamaititi. O oe ua lango mai I ante au. Talu ina whanau o au. Na e au mai le manava o lo utina. E le au noa o na o vivi I antu I ante oe. Sa whaia ue peisea I se mea e ofo ai le to tele. A o oe o lo umalu malosi oe. E tumu lava lo umutu I lo vi inga. Ma lo whanene enga I aso umalava. Aua e te la foa I ante au yona po o te toia inai. Aua e te tu la foa I mai I ante au pe a mawaya tu lo umalosi. Awa ua upuia ue I lanto ua ita mai I ante au. Ua tau pule fantasie ua lama I oti au. Ua whapeane. Ua tula fo ino ia e le atua. Ia o tautuli loa mapu e I ante ia. Awa e le aise na te lavea ino ia. Le atua e. Aua e te mamau I ante au. Lo ua tua e. Ia vaveo na e fesosoani mai I ante au. Ia mama. Ia whau matia I lanto o e whai au mo lanto fili. Ia lilo ia I le luma ma le maasiasi. O e sa ili ia leanga I au. A o au. O te whamoe moe le au noa. Ma au toi whaopopo I na antu I au vi inga u malava. E tau antu I lo umutu le ami o tonu mai ate oe. E tau fo I le o latanga mai ate oe yaso u malava. Awa ua le masino I ate au lona whaitau au whai. O te alu antu I le malosi o le ali o Yehova. O te tau I lau ami o tonu na o lau lava. Le atu ai. Na e awa o mai I ate au talu ina o tamaititi. Wo o mai foi ne yo na po. Wo o faali antu o vavenga. Le atu ai. Aua e te tu la foa I mai I ante au. E o ina toia ina maurusina. Se ia o faali antu lo wa au I le nei tu pulanga. Malo malosi e a muli umalava. Le atu ai. E sili lava la wa mi o tonu. O mea ua e whaia o mea mamana ia. Le antu ai. O ai ea se tu sama oe. O le ua whailoa mai I ante a ua puapua ngai tele ma le leanga. E te toi whaola mai I ante au. E te toi avae I ante au nei le mea loloto I le ele. E te whaatele ina lo mamalu. E te liliu mai ma whaamawhanawhana mai I ante au. O au foi, o te vivi antu I ante oe I le nāpeli. O lo whaamao ni lava, lo ua tuae.
o te whaipesenga ia te oe I le kitara o oe le paio Israelu. E alanga fia ulau ngutu pe a u whaipesenga ia te oe. Atoa fo'i malo uanganga wa e whaolaina. E tau antu fo'i lo ulau whaiwai la wa mio tonu ia so umalava. Awa ua whaamaina ma ua maasiasi I la tau. O e sa ili ia leanga iau.